Хонон баран дорооболорун дии. Оттон чахчыта оннук. Үгүстэр оннооҕор ааппын билбэккит. Былаас диэн мин аатым. Влас Гаврильевич Вырдылин диэн. Ваня диэн Ваня, Коля диэн Колюс диэн буоларын курдук. Артыыс буолбатахпын, свадьбаларынан сылдьан дьоҥҥо ырыалаабаппын, былааска үчүгэй буола сатаан баҕарбыттарын саҥарбаппын, олохпор КВН-ҥа оонньооботоҕум, дьону хайда эмитэ гынан күллэрбит киһи диэн биирдэ да толкуйдаабатаҕым. Биһиги курдук аҕыйах ахсааннаах омукка бары холуута суоҕунан ыллыы, туойа, КВН-нан дьарыктана сырыттахпытына бары биир халыыптыы дьон буолуохпут. Артыыс диэн хайа баҕара кэмҥэ үчүгэй буолаатыыр киһи, ити кини килиэбэ. Онтон биһиэхэ сахаларга ирдэнэр кытаанах оҕус мөҕөрөтөр дьоммут бааллара. Солуута суох, куһаҕаны күлүүлээх буолан көрдөрөр дьон арыычча аччаан, дойдутун туһугар ыалдьар, ыраас тыллаах дьон элбиир эрдэнэр. Сыбыс-сымалаан политикаҕа орооһон суорҕан тардыһытыгар кыттыспаппын, аҕыйах ахсааннаахтарга демократия диэн в принципе үлэлээбэт төрүтүн билбитим. Онтон чахчы капиталист буолуохха сөбүн өйдөөммүн, бүтэһик икки сыл ол туһунан кэпсиирбин ордоробун. Хас биирдиибит баай буоллун. Элбэх баай сахаларбыт элбиилэрэ быдан ордук, чем ол КВН-наабыт чинуштар элбиилэриттэн быдан кэскиллээх суолбут. Бэйэм бу бүтэһик кэмҥэ билиилэрбин атыылаан эрэбин. Бэйэм чахчы сатыырбын атын дьону кытары үллэстэрбин олус сөптөөх быһаарыныым буоларын биллим. Чэ бу маннык курдук кылгас билсиһиибитин түмүктүүм. Туһалаах билии манна баар, кырдьык, манна баар.